Паян Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫин паттӑрӗ, дивизи командирӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пынӑ май ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ача сачӗсенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет, шкул ачисем онлайн-викторинӑсенче тупӑшаҫҫӗ. Библиотекӑсем те хӑйсен сайчӗсенче тӗрлӗ пуҫватмӑш хуравне шырама сӗнеҫҫӗ. Паян вара Шупашкарти Чапаев музейӗнче те кӗтнӗ кун 2018-мӗш ҫулта юсава пула хупӑннӑскер алӑкне уҫӑ. Ҫӗнелнӗ экспозиципе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашӗ. Унччен маларах вара музейра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Музей пур енчен те ҫӗнелнӗ. Малтанах ҫуртра ҫулталӑк ҫурӑ юсав пынӑ. Ҫав хушӑрах кунта ӗҫлекенсем хӑш экспонатсене хӑварассине тата экспозицие мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе пуянлатмалли пирки шутланӑ. Ҫак залра, сӑмахран, хӑнасене алӑк урати урлӑ каҫнӑ-каҫман Эдгар Филиппов скульптор тунӑ манекенсем кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Австро-Венгри ҫарӗн салтакӗ. Чапаев биографине илес пулсан, вӑл харӑсах икӗ тӑшман салтакне тыткӑна илнӗ. Вӗсене хӑйӗн аманнӑ юлташне йӑттарса ротӑна илсе ҫитернӗ. Ҫакӑншӑн пирвайхи наградине, Георгий хӗресне тивӗҫнӗ вӑл. Диорама та курма килекенсене тӗлӗнтерме тивӗҫ. Шупашкарӑн Будайка ялне кӗртнӗ 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи ландшафтлӑ макет Чапаевпа ҫыхӑннӑ вырӑнсене уйрӑм ҫутӑпа палӑртать. Будайка ялӗнче ҫак ҫуртра Василий Иванович ҫуралса хӑйӗн ачалӑхне ирттернӗ. Ҫак вырӑна вара ярмӑркка лапамӗ тесе палӑртнӑ. Унта вӑл ача чухне тантӑшӗсемпе выляма ҫӳренӗ. Ҫак вырӑнта халӗ тӗп хулари улттӑмӗш шкул вырнаҫнӑ. 1974 ҫултанпа хӑнӑхнӑ майпа ирттернӗ экскурсисем ҫумне халӗ виртуаллӑ куравсем те хушӑннӑ. Хальхи мультимеди хатӗрӗсем, сенсор киоскӗсем, плазма-экрансем, проекторсем тӗп экспозицие кӗмен материалсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӑл шутра Василий Чапаев кун-ҫулне, ҫапӑҫусенчи хастарлӑхне сӑнлакан дивизи командирӗ йӗркеленӗ ҫар чаҫӗсем пирки калакан документсем, сӑнӳкерчӗксем. Музей ҫурчӗн проектне хӑй вӑхӑтӗнче ятарласа тунине кура малтанхиллех хӑварас тенӗ. Эпир витража сыхласа хӑвартӑмӑр, мӗншӗн тесен чӑнах та вӑл питӗ хитре, ӑна тӗп-тӗрӗс технологипе, витраж технологипе тунӑ пулнӑ. Чеканкӑсем те вӗсене упраса хӑварас терӗмӗр, мӗншӗн тесен кӑсем питӗ вӑйлӑ ӳнер произведенийӗсем. Вӗсене сыхласа хӑвартӑмӑр эпир. Мӗнле ҫын пулни, мӗнле характерлӑ пулнӑ, мӗнле ҫитӗнӳсем туни, ҫавӑн ҫинчен каласа калас тесе кӑштах улӑштартӑмӑр. Вӑл, пурте пӗлетӗр, Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче те хутшӑннӑ вӗт-ха. Унта та хӑйне паттӑр салтак пулса кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче вӑл мӗнле хутшӑнни ҫинчен те каласа паратпӑр. Граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче мӗнле дивизисем тунӑ. Аваллӑх сӗмне сыхласа хӑварас тесе те тӑрӑшнӑ музейра. Хӑйне тунӑранпах музей хӑйӗн кинозал пулнӑ. Ҫак кинозала та совет кинозалӗсем вӑхӑтӗнче мӗнле пулнине кӑтартса пама сӑн-сӑпатне сыхласа хӑварас терӗмӗр. Креслисене ҫав вӑхӑтрисенех упрарӑмӑр, реставраци турӑмӑр та упраса хӑвартӑмӑр. Унта эпир кино кӑтартма пултаратпӑр. Халь эпир Чапаев фильм ҫинчен каласа паракан фильм, документлӑ фильм турӑмӑр, хатӗрлерӗмӗр, ӑна та курма пулать. 48 ҫул каялла уҫӑлнӑранпа юсава хупӑниччен Чапаев музейне 5 миллиона яхӑн ҫын ҫитсе курнӑ. Малашне ҫак вырӑн туристсемшӗн татах та кӑсӑклӑ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.